Gong-Zoh 1599. Jiez gorn waac, da'1 zaang da'1 yiemc. Cien oix nyei Te^o^fi^latv aah! Yie fiev da'yietv buonv sou gorngv Yesu zoux nyei gong caux njaaux nyei waac yiem ninh jiez gorn zoux gong. Taux Tin-Hungh dorh ninh faaux tin-dorngh, maiv gaengh faaux tin-dorngh wuov zanc, ninh longc Singx Lingh nyei qaqv paaiv ziangx waac bun ninh ginv daaih nyei gong-zoh. Yesu zuqc hoic liuz maengc. Nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz ninh hinc cuotv camv-nzunc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh za'gengh ziangh jienv ninh, yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Yesu caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc ninh hatc gong-zoh mbuo maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh, zuov jienv zipv yie nyei Die laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yie mbuox meih mbuo wuov. Yo^han longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac maiv maaih mbu'ziex hnoi Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Dauh Yesu nzuonx tin-dorngh. Gapv zunv wuov zanc gong-zoh mbuo naaic gaax, Ziouv aah! Ih zanc taux ziangh hoc meih oix liepc I^saa^laa^en Guoqv jiez daaih hnangv loz wuov nor fai? Yesu dau ninh mbuo, Zaangc Diex longc ninh ganh nyei hatc maaz dingc daaih nyei ziangh hoc caux nyutc zeiv. Haaix zanc taux maiv zeiz ninh mbuo oix zuqc hiuv. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, dorng jienv ninh mbuo nyei hmien. Tin-Hungh zorqv ninh faaux lungh mi'aqv. Gong-zoh mbuo mangc jienv Ninh faaux wuov zanc maaih dorv mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Gong-zoh mbuo corc yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc jienv lungh. Liemh zeih maaih i dauh mienh zuqv jienv lui-baeqc souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen gorngv, Gaa^li^li Mienh aac, meih mbuo zoux haaix nyungc souv naaiv qaqv mangc gu'nguaaic lungh? Leih nqoi meih mbuo naaiv dauh Yesu, Tin-Hungh dorh faaux lungh mi'aqv. Meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor mingh, ninh aengx oix hnangv wuov nor daaih. Lorz Mienh Div Yu^ndaatc. 12 yiemc. Gong-zoh mbuo yiem ga'lanv mbong nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh, se leih maiv go yietc jiu luv jauv. 13 yiemc. Taux zingh ninh mbuo faaux gu'nguaaic, ninh mbuo dingc wuov nzangc-biauv daaih zunv wuov zanc, maaih Bide, Yo^han, Yaagorpc, An^ndaa^lu, Filipv, Tomatv, Mbe^to^lo^miu, Matv^taai, An^fe^atc nyei dorn, Yaagorpc, hnamv guoqv zaangc wuov dauh Simon, caux Yaagorpc nyei dorn, Yu^ndaatc. 14 yiemc. Aengx maaih Maa^li^yaa caux Yesu nyei youz mbuo. Ninh mbuo liepc lomh nzoih yiem wuov dongh hnyouv guv jienv daux gaux. O, ninh mbuo dongh hnyouv aqv. Ninh mbuo yaac gengh guv jienv daux gaux oc. 15 yiemc. Wuov deix hnoi gapv zunv nyei mienh nziex maaih leih maiv go 120 dauh. 120 dauh. Bide yiem zuangx gorx-muoc mbu'ndongx souv jiez daaih gorngv, 16 yiemc, Zuangx gorx-youz aac, Ging-Sou fiev jienv gorngv, fiev jienv zinh ndaangc Singx Lingh longc Ndaawitv, Hungh douc daaih nyei waac gorngv taux Yu^ndaatc, dongh dorh mienh mingh zorqv Yesu wuov dauh. Naaiv deix sic yaac cuotv daaih doix-diuc nzengc. 17 yiemc. Yu^ndaa zoux yietc dauh mbuo naaiv guanh mienh nyei mienh, yaac caux mbuo juangc naaiv nyungc gong zoux. 18 yiemc. Naaiv dauh Yu^ndaa longc ninh zoux waaic sic duqv daaih nyei nyaanh maaiz nzong ndau. Ninh yiem wuov nzong ndau ndorpc orv zuqc ga'sie mbaaix jaang-baeqv cuotv nzengc. 19 yiemc. I^saa^laa^en Zingh, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh hiuv duqv naaiv kang sic ziouc ei ninh mbuo nyei waac cuotv wuov nzong ndau nyei mbuox heuc Aa^kaan, Aa^ken, Ndaa^maa. Eix leiz se maaih nziaamv nyei ndau. 20 yiemc. Bide aengx gorngv, Singx Nzung Sou yaac fiev jienv gorngv, Tov bun ninh yiem nyei dorngx benx ndau-huaang, yaac maiv dungx bun haaix dauh yiem wuov norm dorngx. Yaac gorngv, Bun da'nyeic dauh nzipc ninh nyei gong. 21 caux 22 nyei juangc ga'naaiv oc. Hnangv naaic oix zuqc aengx ginv dauh mienh daaih zoux caux mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei, Ziouv Yesu nangh daaih nyei zorng-zengx. Naaiv dauh oix zuqc zoux mbuo nyei guanh nyei mienh, dongh gan Yesu bieqc-bieqc cuotv-cuotv yiem Yo^han tengx jienv, tengx jiex wuom nyei leiz, taux Yesu leih nqoi mbuo Tin-Hungh dorh faaux lungh mi'aqv, dorh faaux tin-dorngh mi'aqv. O, maiv mienh, dorh faaux tin-dorngh, dorh faaux tin-dorngh. Mangc jienv baac kuv gorngv dorngx waac hnangv. Tov guangc zuiz oc. 23 yiemc. Ninh mbuo ziouc ginv cuotv i dauh mienh. Maaih dauh heuc Yosepv, dongh mienh heuc Mbaa^sapc^mbaa. Aengx maaih norm mbuox heuc Yu^saa^tatv. Maaih dauh heuc Matv^ti^atc. 24. Ginv liuz ninh mbuo daux gaux gorngv, Ziouv aac, meih duqv nzengc, hiuv nzengc dauh dauh mienh nyei hnyouv. Tov bun yie mbuo hiuv duqv naaiv deix i dauh horpc zuqc longc haaix nyungc. O, haaix dauh daaih, haaix dauh. 25. Zoux gong-zoh fu-sux div Yu^ndaatc, dongh guangc jienv ninh nyei buonc gong-zoh nyei gong mingh ninh horpc zuqc yiem nyei dorngx wuov dauh. 26. Daux gaux liuz, ninh mbuo ziouc dingc maengc mangc ndortv zuqc Matv^ti^atc, ziouc tim Matv^ti^atc bieqc gong-zoh mbuo 11 dauh. 11 dauh gong-zoh. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh oc. Bun meih yaac doqc yaac maaih cong-mengh yaac maaih noic. Tin-Hungh nyei cong-mengh njaaux jienv bun mbuo yaac taaih doqc duqv haih doqc duqv guai oc.